Бон уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Эфиры нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Фӕззӕг кӕд тыллӕг ӕфснайын афон у, уӕддӕр зӕхкусӕджы размӕ бирӕ ӕндӕр хӕстӕ ис. Зӕгъӕм, фидӕны тыллӕгӕн бындур сӕвӕрын, мӕр бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ма уыимӕ маргъдарӕн куыстӕн хатдзӕгтӕ скӕнын. Се ппӕтыл дӕр ныртӕккӕ афӕлгӕсдзыстӕм. Ӕххуыс та нын кӕндзысты специалисттӕ. Ӕрӕджы социалон хызӕгты фӕзынд хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Горӕтгӕрон районы дыууӕ хӕдзарады нартхоры тыллӕджы рабӕрӕг кодтой пестицидтӕ цас ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр. Специалисттӕ ӕрцыдысты бынатмӕ ӕмӕ сбӕрӕг кодтой Сунжӕ, стӕй Архонкӕйы фӕзуӕттӕ. Фермертимӕ уыд ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Куыд хъӕуы хуымгӕндтӕм базилын, цӕмӕй мӕрӕн зиан ма рхӕссӕм, фидӕны та хӕрзхъӕд ӕмӕ хъӕздыг тыллӕг райсӕм, уый тыххӕй ныхас кӕнӕм профессор, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты экологи ӕмӕ техносферон ӕдасдзинады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Иванимӕ. Дӕ бон хорз, Иван. Арфӕгонд ут. Раздӕр нымад уыдис, зӕгъгӕ, заводтӕ, хӕдтулгӕтӕ, электрон тыхдӕттӕг кусӕнуӕттӕ, куыстуӕттӕ, уыдон хӕссынц стыр зиан экологийӕн. Фӕлӕ 1980 азты Иугонд Нациты Организаци куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕппӕты тӕссагдӕр у хъӕууон хӕдзарад. Уый цӕмӕ гӕсгӕ? Ацы фӕстаг рӕстӕджы куыд уынӕм, афтӕмӕй Афтӕ рауади, ӕмӕ бынӕттон хъацӕнтӕ чи сты, уыдон гыццыл сты ӕмӕ цӕмӕй зайӕгойтӕ куыд ӕмбӕлой, афтӕ зайой ӕмӕ тыллӕг дӕттой, уый тыххӕй сын ӕфтын хъӕуы ахӕм буаргъӕдтӕ, кӕцытӕ цагъды кӕнынц, мӕнӕ чи сӕ хъыгдары, уыцы организмты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ Всемирная организация здравоохранения чи у, уыдонимӕ иумӕ ахӕм куы сӕ банымадтой, бахынцтой, уӕд афтӕ рауади, ӕмӕ ӕцӕгдӕр хъӕууон хӕдзарад рацыдис раззаг бынатмӕ. Цӕй тыххӕй уый дӕр зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ ацы мӕнӕ чи сты хъацӕнтӕ, уыдон кӕд хӕссынц, уӕддӕр уыдонӕй 10% йеддӕмӕ зайӕгойтӕм сӕхимӕ нӕ исынц. Иннӕтӕ баззайынц быдыры ӕмӕ кӕмдӕриддӕр дон фӕцӕуы ӕмӕ къӕвда куы уа, уӕд донӕн нӕ цӕугӕ алырдӕмыты нӕй. Уӕд йӕхи саразы донырдӕм ӕмӕ дон дӕр чъизи кӕны, уӕд куыд ӕмбарӕм, афтӕ уымӕн ӕмӕ уыдон сты сӕ хуылфы уыцы хъацӕнтӕн ис маргтӕ. Ӕмӕ уыцы марг чи у, уый донмӕ дӕр хӕццӕ кӕны ӕмӕ доны цы зайӕгойтӕ ӕмӕ доны цы цӕрӕгойтӕ и, уыдонӕн дӕр хъыг сӕ дары. Ер уыцы мӕгуырау кӕй схуыдтай, уыцы хъацӕнтӕ мӕры куы баззайой, зӕххы мӕз дыккаг хатт исты куы байтауай, уӕд та тыллӕгӕн тӕссаг у? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕссагӕн у, фӕлӕ афтӕ уайы, ӕмӕ дзы уыцы буаргъӕдты мидӕг иутӕй змӕлгӕ чи кӕны, ахӕм катионтӕ, иннӕтӕ та змӕлгӕ чи нӕ кӕны, ӕмӕ ахӕмтӕ. Ӕмӕ змӕлгӕ чи нӕ кӕны, уыдон тас не сты. Фӕлӕ змӕлгӕ чи кӕны, уыдон сӕ фӕндаг саразынц зайӕгоймӕ. Мӕ зайӕгой уымӕй пайда кӕны, цӕмӕй йӕ тых чи у, уый фылдӕр кӕна ӕмӕ рӕза. Ирӕрдӕбон дӕр загътам, ӕрӕджы специалисттӕ сбӕрӕг кодтой Горӕтгӕрон районы дыууӕ хӕдзарады нартхоры пестицидтӕ цас ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр кӕй уыдысты. Уый та цӕй аххосаг у? Уый мӕмӕ гӕсгӕ Генрӕй ӕз дӕр кастӕн, мӕнӕ, дам, Сунжӕ ӕмӕ Архонкӕйы иу 54 гектары нартхоры ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ уыдон федтой ӕмӕ, дам, рауади фылдӕр. Генр уыцы баргъӕд чи у, уый у, мӕнӕ санитарный нормӕтӕ кӕй хонынц, уыдонмӕ гӕсгӕ дыккаг классы уӕззау буаргъӕд. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, афоныл хаст не рцыди, кӕннод йӕ технологи чи у, уый куыд ӕмбӕлди, афтӕ йӕ не скодтой, уый ӕви аххос у, дӕр дзы ницы аххос. Стӕй фылдӕр у, уый цы ныхас у, уый чи ӕрфыста, уый мӕм дисау кӕсы. Фылдӕр хъуамӕ зӕгъа иу хатт, дыууӕ хатт, фондз хатты фылдӕр. Ныр гыццыл фылдӕр куы уӕд уый тас ницӕмӕй у. Хъӕууон хӕдзарад нӕ иуӕй ӕфсадгӕ кӕны, иннӕмӕй та нын не нӕниздзинадӕн зиан хӕссы, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Ис. Сымах ӕмгуыстад кӕнут хъӕууон хӕдзарады кусджытимӕ, цӕмӕй уыцы зиан къаддӕр цӕуа? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый афтӕ у. Ныр мӕнӕ дыргъбӕлас чи сты, уыдон уӕлдай фылдӕр, уымӕн ӕмӕ канд дыргъбӕлӕсты ныхмӕ нӕ цӕуы уыцы еттӕ чи сты, буаргъӕдтӕ, фӕлӕ ма уым бындзытӕ дӕр ис, уым цъиутӕ дӕр ӕмӕ уыдон дӕр цагъды кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, ахӕм технологи куы нӕ уа, стӕй фыдми чи кӕны, ахӕмтӕ куы исай, уыдон дӕр алыгъуызӕттӕ сты. Ӕмӕ дзы иутӕн хъӕутӕм хӕстӕг чи у, стӕй мӕнӕ цъиутӕм, ахӕм цъиутӕимӕ мах йеддӕмӕ никуы сты. Мӕ уыдон мах куы фӕцӕгъдӕм, уӕд системӕ экологи уый халгӕ кӕны. Мӕ иууылдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, мӕ хъуамӕ уа агрокультурӕйӕн, алы агрокультурӕйӕн дӕр йӕхи системӕйы, уыцы фарстайы мидӕг. Ӕмӕ цалынмӕ уыцы буаргъӕд хӕссай, уӕдмӕ йыл хъуамӕ ӕркусын хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр чидӕр рӕдыд ӕруагъта ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рауади ахӕм хабар. Стӕй ма зӕгъынмӕ хъавын уыимӕ, уый абоны мӕгуыраудзинад нӕу. Цалдӕр азы размӕ мах сбӕрӕг кодтам, мӕнӕ дон йедӕй нӕ цӕуы Гуырдзыстонӕй махмӕ, ӕмӕ уыцы дон сбӕрӕг кодтам, ӕмӕ дзы рауади ахӕм буаргъӕдтӕ, мӕнӕ нитриттӕ ӕмӕ нитраттӕ чи сты, уыдон Хъазбеджы бирӕ йедтӕ ис, мӕнӕ парниктӕ. Ӕмӕ уыцы парниктӕ уыдон дӕр уыцы удобренитӕ хӕссынц уырдӕм, уыдон хъӕуынц, цӕмӕй зайӕгой хуыздӕр зайа, тыллӕг хуыздӕр дӕтта. Ӕмӕ уый зиан ракӕндзӕн, чи йӕ рӕзын кӕны, уый ууыл нӕ хъуыды кӕны. Фӕлӕ хъуыды кӕны, цас фылдӕр райса, ууыл. Ӕмӕ йӕ иумӕ дыууӕ фӕрынчыни ахӕм мӕнӕ харбызтӕй дӕр, стӕй науи фӕткъуы бӕлӕстӕй, фӕткъуытӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ фӕбирӕ вӕййынц, дыууӕ-ӕртӕ хатты уыцы чи у, буаргъӕд фӕфылдӕр вӕййы ӕмӕ куы фылдӕр кӕна, уӕд дзы ад нӕ иу, стӕй та дыккаг низ хӕссы йемӕ. Цавӕр низтӕ хӕссы фылдӕр? Ну, фылдӕр хӕссы уым ис уӕззау буаргъӕдтӕ, цинк дзы ис, ӕмӕ критикон уӕз куы рхӕссы, уӕд рак фӕрынчын вӕййы. Ахӕм хабар дӕр ис. Фосдарынады къабаз мӕнӕ советон рӕстӕджы ма йӕ къахыл куы лӕууыдис, уӕд уыцы фаджысӕй пайда кодтой хъӕууон хӕдзарады быдырты ӕви нӕ фаг кодта? Уыцы рӕстӕджы фос фылдӕр уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ се ппӕт фаг нӕ куымдта, фӕлӕ уӕддӕр дӕсмӕртиссӕдз проценты онг уыдон фаг кодта. Уӕлдайдӕр та хъӕуты мидӕг ахӕм хӕдзар нӕ уыди ӕмӕ дыууӕ стуры кӕмӕ нӕ уыдаид, кӕнӕ уыд фыс-фос. Ӕмӕ уыдон пайда кодтой цӕхӕрадоны мидӕг уыцы фаджысӕй. Абон ахӕм уавӕр нал и, уымӕн ӕмӕ иуӕй фос фӕкъаддӕр сты, иннӕмӕй та абон сын цы хӕрын кӕнынц, уый сыгъдӕг кӕрдӕг нӕу, уый дӕр йӕхӕдӕг демӕ хӕссы мӕгуырау хабӕрттӕ. Ӕмӕ бынтон афтӕ хорз дӕр нӕ уайынц. Органиконӕй фӕстӕмӕ ма нӕм цавӕр хуызтӕ ис? Химион, химикон цавӕртӕ? Еныр ууыл дзуры мӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ мӕ дӕхӕдӕг сардыдтай. Ирыстоны мидӕги агрорудтӕ сӕ хонынц, ну, кӕцытӕ сты удобренитӕ ӕцӕгдӕр. Уыдонӕй бирӕ и дӕлӕ Урсдоны, уӕртӕ Алагиры. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрды уыди бамбырд кӕнын адӕмы, уыцы ран скӕнӕм ахӕм завод, кӕцытӕ уой ӕрдзон буаргъӕдтӕ, кӕцытӕ ӕндӕр хъыг нӕ дарынц, кӕцытӕ хорздзинад йеддӕмӕ низ дӕттынц, ӕмӕ сӕ дардӕй ӕлхӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ нӕхимӕ сты. Мӕ уыцы куыстуат, уый куы срӕвдз уаид, уӕд мах ӕлхӕнын дӕр никуы бахъӕуид. Уыйас нӕм и уыдонӕй, уыцы буаргъӕдтӕ, ӕрдзон буаргъӕдтӕ. Уыдон сты ӕрдзон, ӕмӕ сӕ бирӕ зонынц, иуылдӕр бӕрӕг сты, цал миллион тонны сты, уыдон дӕр бӕрӕг сты. Ӕмӕ дзы мах схастам ам мӕнӕ хъӕууон хӕдзарадон институт, мӕ сӕ федтам, сӕ химсостав кӕй хонынц, ӕви ӕмӕ тынг дзӕбӕх сты, ис дзы бирӕ хорз буаргъӕдтӕ, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй хуыздӕр зайа зайӕгойтӕ ӕмӕ хуыздӕр тыллӕг дӕттой уый тыххӕй. Ома йӕ хъӕздыгдзинад къаддӕр нӕ фӕуыдзӕн? Нӕ фӕуыдзӕн, уыдон сты дзӕбӕх удобренитӕ, дзӕбӕх удобренитӕ. Сты уыдон, мӕнӕ афтӕ нӕ загътам, фаджыс, уый мидӕг ахӕм буаргъӕдтӕимӕ тынг дзӕбӕх фаджысимӕ иумӕ, кӕннод та ма мӕнӕ чи у кавдаламид, уый дӕр ахӕм ссад дӕтты, кӕцы пайда дӕтты хъӕууон хӕдзарады, цӕмӕй йӕ чи у, йӕ туагад зӕххӕн, уый чъыр, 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 чъыр. Хӕлцы чъыр. Ӕмӕ йӕ ссынц, ахӕм хорзӕй ссынц, ӕмӕ тынг дзӕбӕх пайда кӕны хъӕууон хӕдзарад. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы куыстуат кой кӕныс, уый царды куы рацӕуа, уӕд ын цас рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй дзы пайда кӕнын райдайа? Дыууӕ азмӕ, фыццаг аз, дыккаг азмӕ райдайдзӕн кусын. Нӕхимӕ и уыцы буаргъӕдмӕ мӕнӕ нӕм чидӕриддӕр байхъуса ӕви ӕрбацӕуӕд мӕ йын ӕз равдисдзынӕн, уыцы анализтӕ нӕм сты иууылдӕр. Мӕ мадӕлы мӕрдты дзӕбӕхы бадӕт Бехъуызарты профессор Сара Абрамы чызг. Ӕмӕ ӕви тынг бирӕ фӕкуыста уыцы фарстатыл ӕмӕ нӕм и патенттӕ цалдӕр хуызы, кӕцытӕ дӕттынц махӕн ӕви бар ӕмӕ дзӕгъӕлы ныхӕстӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ кӕнӕм ӕгъдау ӕмӕ хъуыддаг ӕмӕ ныфс чи дӕтты, ахӕм митӕ. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын мӕ зӕгъын, хицауад мӕ бамбырд кӕнӕт, ахуырад, ахуыргӕндтӕ чи сты, никуы федтон, ӕз ӕрма мӕн ӕрбамбырд кодтой мӕ загътой, ама уӕ бон цы у, ӕй ма зӕгъут. Ӕмӕ нӕм фӕдзурӕт, нӕ? Гыццыл чи мбары, уыдонмӕ байхъусӕм, мӕнӕ мозговая атака уырыссагау афтӕ хонынц. Мӕ иу иу зӕгъдзӕн, иннӕ иннӕ, чи цы зоны, иннӕ ноджы хуыздӕр цыдӕртӕ зоны. Ӕмӕ куы баиу уӕм, уӕд нӕ тых фӕфылдӕр уыдзӕни ӕмӕ уӕд уыцы мӕнӕ цы хъуыддӕгтыл дзурӕм, ахӕм буалгъ хъуыддӕгтӕ нал уыдзӕнис. Бузныг дын. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ хъӕууонхӕдзарадон равдыст ӕмӕ дзурӕм маргъдарӕн къабазыл. Бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд амонынц, афтӕмӕй ацы куыст кӕд размӕ цӕуы, уӕддӕр маргъдарджытӕ бынтон зӕрдӕрайгӕ не сты. Афтӕ кӕд 2002 фыццӕгӕм азы республикӕйы маргъы нымӕц уыд 368 048 сӕры, уӕд ацы аз та 580 712. Уый дзурӕг у, ӕмӕ йыл ӕмбисӕй къаддӕр кӕй бафтыд. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ фарон Ӕрӕфы районы маргъы кой уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Ацы аз та 35 700 сӕры. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ маргъдарӕн фабриктӕ фылдӕр карк дарынц дзидзайӕн. Уый бӕрӕг дары нымӕцтӕм ӕркӕсгӕйӕ. Афтӕ фарон дӕсмӕймӕ ӕппӕт хӕдзарӕдты айк райстой 21 121, ацы аз та 13 939, 6000 къаддӕр. Ахӕм сты дӕсмӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ дыккаг хыгъдмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсгӕ ӕмбӕрстгонд у, нӕ республикӕйы карк айкӕн ӕрмӕстдӕр горӕтгӕрон районы кӕй дарынц, стӕй ма искуы иу фермерон хӕдзарадтӕ. Афтӕмӕй дуканиты тӕрхӕджыты фылдӕр нӕм ис ласгӕ продукци. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагим цы зӕгъдзӕн, уый базондзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Ныр та уал бакӕсут Чечеры нӕ уацхӕссӕг Гылборты Алиса цы ӕрмӕг систа, уымӕ. Ирыстоны хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты паддзахадон программӕты, стӕй амалхъом адӕмы фӕрцы фӕзынд ног арӕзтӕдтӕ, фылдӕр гӕнӕнтӕ. Афтӕ Сечеры хъӕуы ныр цалдӕр азы кусы маргъдарӕн фабрикӕ. Хъӕлыцты Сослан алы райсом дӕр ӕрбацӕуы ардӕм, цӕмӕй сбӕлвырд кӕна кӕрчыты нӕниздзинад. Куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы йӕ хӕстӕм. Архайы, цӕмӕй сӕ продукци канд Ӕрӕфы районы нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт республикӕйыл дӕр парахат кӕна. Нур нӕмӕ нури рӕстӕг нӕмӕ ес цуппар партий чъеу, фӕйнӕхузи возрастӕ, дууӕ къуӕрей дууӕ мӕйемӕ. Раздӕр сӕм уыд бабызтӕ, фӕлӕ къорд рӕстӕджы фӕстӕ ахъуыды кодтой ӕмӕ бабызты бӕсты балхӕдтой кӕрчытӕ. Ныртӕккӕ ӕдӕппӕтӕй сты 11 000. На чъеутӕ хӕссӕн автоматический линии кормораздатчики фӕххонунцӕ уӕхӕнӕй. Кормче аркосуй кнопкой кормораздача ма корома кормушкитӕ сӕвгӕнуй кормӕй. Так чъеу рахуӕруй ма бацӕуй ниппелтӕй уадзунмӕ. Ма си ес алли корпуси дӕр ӕртӕ линии кормления ма цуппар линии поения. А еугурӕй си нӕ бон ӕвӕрунӕй финддӕс минемӕ карк еу корпуси. Фабрикӕ кусын райдыдта 2007 азы. Ныртӕккӕ дзы ис ӕхсӕз цехы. Ӕххӕст сты алы уавӕртӕй дӕр, цӕмӕй сӕ куыст размӕ цӕуа, уымӕн. Ис сӕм фӕсарӕйнаг техникон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нырыккон вентиляцион системӕ. Пайда кӕнынц сӕрмагонд рухсӕй дӕр. Фабрикӕйы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ се нтыстдзинӕдтӕ бӕргӕ фылдӕр уыдаиккой, фӕлӕ ӕрӕджы се ргӕвдӕн цехы цы механизм лӕууы, уый фехӕлд. Санкциты тыххӕй та хъӕугӕ хӕйттӕ сӕ бон балхӕнын нӕу, ӕмӕ ныр цех лӕууы ӕгуыстӕй. Ӕрӕджы Кӕсӕг-Балхъары республикӕимӕ бафыстой сӕрмагонд бадзырд. Ӕмӕ ныр кӕрчыты ласынц уырдыгӕй. Кӕрчытӕн сӕ кармӕ гӕсгӕ дӕттынц алыхуызты холлаг. Уый руаджы тагъд рӕзынц. 45 бонмӕ карк ӕргӕвдынмӕ сбӕззы. Ку се рӕзунцӕ, мах сӕ ирӕзун кӕнӕн, е нӕ кустӕй, удта сӕ не вгӕрдӕн, уомӕн ӕма ес убойный цех, ма нӕ бонӕй еу бонмӕ ӕвгӕрдун дууӕ мини карк. Та сӕ салон кӕнӕн, ма сӕ удта уӕйӕ кӕнӕн. Ацы аз фабрикӕйы кусджытӕ сӕ куырдиат балӕвӕрдтой хъӕууонхӕдзарадон грант райсынмӕ. Санкциты тыххӕй ӕййафынц бирӕ зындзинӕдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ныфсджын сты, тагъд рӕстӕджы уавӕр хуыздӕрдӕм кӕй аивдзӕн, уымӕй. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадон-ӕн». Уӕдӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ кӕд маргъы кой кӕнӕм, уӕд нӕ хӕсыл банымадтам, цӕмӕй рацӕуӕм сӕрмагонд хӕдзарадмӕ ӕмӕ республикӕйы уавӕр куыд у, уый фӕдыл аныхас кӕнӕм. Ныхас та кӕнӕм нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагимимӕ. Дӕ бон хорз, Ибрагим. Дӕ бон хорзӕх. Стыр ӕргом фӕстаг азты аздӕхтой хъӕууон хӕдзарадмӕ, уыимӕ маргъдарӕн куыст дӕр. Куыд цӕуы абон маргъдарӕн куыст? Рӕзынц нымӕцтӕ? Йӕ райдайӕны тынг къуылымпыдзинад ӕрцыди, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр хабӕрттӕ зонынц, ӕрӕхгӕдтой нын, кӕцӕй истам, цавӕр оборудовани истам, уыдӕттӕ ӕмӕ нын уыдон гыццыл куыстыл фӕзындысты. Мӕнӕ тынг арӕх спайда кӕнынц субсидитӕй, гранттӕй. Уыцы гранттӕ ӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕ уӕлӕмхасӕн ӕххуыстӕ фылдӕр цавӕр куыстӕн исынц? Маргъдарӕн куыстмӕ бирӕ адӕм дарынц сӕ цӕст? Афтӕ куы зӕгъӕм, субсидитӕ ӕмӕ государствойы ӕххуыс, уыдон маргъдарӕн хабӕрттыл нӕ цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе уыдон сты стыр комплекстӕ, стыр организацитӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ махӕн нӕхи абарӕн нӕу. Афтӕмӕй уӕд ацы хӕдзарӕдтӕн зын нӕу? Ай афтӕ куы ахъуыды кӕнай, цыппар посадкӕ куы скӕнынц, уӕд дзы кӕд дыууӕ хуыздӕр, афтӕ сын дзы цыдӕр капекк рахауы, уӕд хорз. Махау афтӕмӕ уымытӕккӕ баззайынц. Ныхас уыди уже уыцы хабӕрттыл дӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ мах хъӕуы мӕйы кӕронмӕ хъуамӕ постоянно нӕм хъуамӕ иу миллион, миллион ӕмӕ рдӕг посадочный материал. Уый пълан нын у, нӕ? Ну, афтӕ нымайгӕ куы кӕнӕм, уӕд иу миллионмӕ миллион ӕмӕ рдӕг нӕм хъуамӕ алы мӕй дӕр цы карк сӕвӕрдтой, уый. Фӕлӕ нӕм ныртӕккӕ миллион ӕрдӕг. Уымӕй къаддӕр дӕр вӕййы. Йӕ посадочный материал чи, уый дӕр зынаргъ у. Цы хӕринаг хӕрынц, уый дӕр зынаргъ у. Оборудование зынаргъ у. Фӕлӕ дынджыр фабрикӕтӕ чи сты, дынджыр организацитӕ чи сты, уыдон къуылымпы кӕнынц. Уӕд уыдонӕн аслам цӕуы сӕ карк, мемӕ хринӕгмӕ ппарынц. Мӕ махуӕттӕ та сӕ бон ауӕй кӕнын нал вӕййы. Адонӕн сӕ бон аргъ сывӕрӕн нӕу, уымӕн ӕмӕ уыдон асламдӕр карк ласынц ардӕм. Ӕрмӕфты нымӕцтӕ куы райсӕм, уӕд нӕ республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ афӕдзмӕ цал тоннӕйы бахӕрой карчы дзидза, уӕвгӕ та нӕм нӕ республикӕйы цал тоннӕйы вӕййы? Ӕдыппӕтӕй дзидза нӕм вӕййы мӕнӕ фермертӕ, стӕй мӕнӕ колхозтӕй ма дзы баззади организаци. Уыдон ӕдыппӕты скӕнынц 15 мин тонн. Уыдонӕй 7 мины тонн ма 7 мины ӕрдӕг у карчы дзидза. Мӕ уый иу гыццыл. Йӕ радонӕн иу гыццыл ххуыс куы уаид, мӕнӕ мах цы программӕ скодтам, ныртӕккӕ балӕвӕрдтам, уыцы посадочный материалы ӕххуыс куы рцӕуид, уӕд азмӕ авд нӕ фӕлӕ дзы иу 10 мины тонн дзы уыдзӕни карчы дзидза. Уый тагъд рӕзы, ме тагъд скӕнӕн ис. Просто адонӕн дӕр хца сӕм нӕй, хцайы фӕрӕзтӕ сӕм нӕй уыйбӕрц. Зын куыст у, мӕ къухы куыст дзы бирӕ и, технологи дзы ахӕмтӕ нӕй. Цы дынджыр фабрикӕтӕ нӕм уыдысты, уыдон дӕр заууатмӕ рцыдысты. Уымӕн ӕмӕ конкурентный способность сӕм нӕй. Рынок гыццыл у, нӕ алыварс та дынджыр комплекстӕ ис алы рӕтты. Мӕ уый тыххӕй мах карк нӕ цӕуы. Йе рмахуӕттӕ чи дары карк, уыдон ма дзы чидӕртӕ Мӕскуымӕ ссардтой бынӕттӕ ӕмӕ дзы уым та хъӕуы карк ӕртӕ килойы уӕлдӕр, ӕмӕ дзы ахӕмтӕ Мӕскуымӕ ласы. Карк ласынц Мӕскуымӕ, ӕндӕр дынджыр Ростовмӕ, дынджырӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы дынджыр карк нӕ кӕнынц, уыдон кӕнынц гыццыл къаддӕр карк. Фӕлӕ махӕнты та, фӕлӕ уыдон сты уӕддӕр ӕхца, уыдон сты затратытӕ. Фӕлӕ сын махӕй ххуысӕй сын дзы ницы цӕуы ӕппындӕр. Йӕ зӕгъӕм, гранттӕ нӕ распространяться кӕнынц, уырдӕм дӕр субсидитӕ нӕй. Мӕнӕ ӕрывӕрӕм уыцы фарст. Скодтам сын гӕххӕттӕ, фӕлӕ уыдонӕй сын куы баххуыс кӕниккой хотя бы се рдӕг карчы цъиу сӕ балхӕнай суточный, ме сывӕрай уый кӕны 36 рублей. Ӕрдзы 50% дӕр дзы возмещениемӕ куы ацӕуид, фӕстӕмӕ сын уыцы капекк куы раттиккой, уӕд уже уыцы миллионы ӕрдӕг, стӕй 10 мины тонны уыдон ныхӕстӕ аз Ӕртын сомы хъӕуы фыццаджыдӕр, фӕстӕмӕ хъӕуы холлӕгтӕ, хъӕуы ӕндӕр хӕрдзтӕ банымайын ӕмӕ цас ма схизы уӕд? Йӕ радоны дзы сӕ себестоимостӕй практически дзы ницы баззайы. Зын афтӕ зӕгъӕм, цыппар хатты куы сӕвӕрынц, цыппар хатты, уӕд дзы кӕд дыууӕ хатты, дыууӕ посадкӕ райсынц, прибылимӕ баззайынц, уый дӕр куыд бахауай, уымӕ гӕсгӕ. Вӕййы афтӕмӕй иууылдӕр карк ракалдтой, маргъ ӕрхаудта иууылдӕр. Мӕ уӕд цӕуынц убытӕгтӕ. Афтӕ вӕййы ӕмӕ хӕдзарад иу аргъӕй радты, карк, зӕгъӕм, 75 сомӕй. Уӕйтай дукани кӕнынц дыууӕ хатты зынаргъдӕр. Кӕд афтӕ вӕййы, уӕд уыцы хъуыддагмӕ хъуамӕ сӕрмагонд мӕнӕ цӕстдарӕн орган кӕй фӕхонынц, ахӕм ма кӕса, ма фхӕра ахӕм сӕудӕджергӕнджыты. Афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ ам у, допустим, 70 рублей килограмм, мӕ дуканимӕ радта, мӕ дукани дӕр 70 рублей ӕфтауы. Ахӕм вариант цы нӕ цӕуы. Йӕ цӕст чи дары ахӕм куыстытӕм? Свободный рынок. Ӕлхӕнынц дын ӕй, уӕд ыл дыууӕ аргъы дӕр сывӕр. Нӕ дын ӕй ӕлхӕнынц, уӕд аргъ бынмӕ хауы. Ахӕм дзы нӕй, мӕнӕ дын аргъ сӕвӕрдтон, мемӕ аппар, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд у, иу хатт ма зӕгъын, дуканийӕ чи уӕй кӕны, уый дӕр йӕхи заинтересован гыццыл дӕр фӕлтау гыццыл къаддӕр бафтауы, зато свежий йӕм ласдзысты алы бон дӕр. Мӕ дзы афтӕ нӕй, мӕ дзы мӕнӕ сывӕрдтон ыл дзӕбӕх арфмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уый куы нӕ райса, уӕд иннӕ уӕддӕр райсдзӕн. Ибрагим, ӕрвӕццӕгӕн, ӕргом аздахын хъӕуы ахӕм фарсмӕ дӕр, куыд холлӕгтӕ, нӕ? Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ис ахӕм куыстуӕттӕ, кӕцытӕ кӕнынц ӕрмӕстдӕр холладжы куыст маргъӕн. Ис ахӕм Ӕрыдоны дӕр дзы ис, горӕты мидӕг дӕр дзы ис, горӕтгӕрӕтты дӕр дзы ис. Чидӕртӕ сӕхӕдӕг дӕр кӕнынц. Ууыл хабар нӕ цӕуы, хабар цӕуы йӕ аргъыл. Комбикормы аргъыл. Комбикормы аргъыл, йӕ компоненттӕ, йӕ витаминтӕ, йӕ Ӕмӕ мӕнӕ иттӕг хорз цӕмӕй уа, уый тыххӕй дзы хъуамӕ цал компоненты уа? Йӕ витаминтӕ дыппӕтӕй куы бамбарай, уӕд дзы иу стӕсӕй къаддӕр дзы хъуамӕ ма уа. Уый цӕмӕй хорз уӕздӕттӕ уый тыххӕй, нӕ? Хорз рӕзаг, карк хорз рӕза уый. Рдӕбон ской кодтам кусӕнгӕрзты тыххӕй. Ӕрӕджы уыдыстӕм мах Мӕскуыйы, сӕрмагондӕй бахаудыстӕм экспоцентры, мӕнӕ кусӕнуӕттӕн, хъӕухӕдзарады куыстуӕттӕн кусӕнгӕрзтӕ кӕм равдыстой, ахӕм бынаты. Ӕмӕ куыд федтам, афтӕмӕй санкцитӕ хуыздӕрыздӕм фӕбӕрӕг сты цӕмӕ гӕсгӕ. Бирӕтӕ райдыдтой фылдӕр аразын ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Куыд дӕм кӕсы, хӕдзарадон куыст чи кӕны, фосдарыны куыст, маргъы куыст, ӕндӕр куыстытӕ, уыдон уӕрӕсейаг кусӕнгӕрзтӕм рахиздзысты? Рахизын хъӕуы, фӕлӕ куыд у, ис хатт зӕгъын, Ирыстон у гыццыл, сты зӕххытӕ гыццыл. Хъӕуы дзы хор дӕр кӕнын, лыстӕг фос дӕр дарын, стур фос дӕр, хсыр хабӕрттӕ дӕр кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ дзы кӕнын хъӕуы маргъы куыст дӕр. Мӕсты гыццыл предприятитӕ. Мӕнӕ нӕ уынут, адон сты зӕронд корпустӕ. Мӕ дзы цыфӕнды технологи куы сӕвӕрай, уӕддӕр дзы йӕ затратӕтӕ, йӕ куыст дзы зын у, бирӕ у. Йӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ адон сӕвӕрдтой ног мӕнӕ бункертӕ, подачӕтӕ кормы сын гыццыл фенцондӕр. Фӕлӕ сты иууылдӕр гыццыл корпустӕ. Сӕ дзы цӕуы 10 000, 12 000, кӕм 7 000, ахӕм корпустӕ. Фӕлӕ дзы кусын та дзы хъӕуы бирӕ, затраты большие. Дынджырдӕр цас у, йӕ затратӕ дӕр къаддӕр сты. Фӕлӕ махӕн иууылдӕр сты гыццыл корпустӕ, зӕронд корпустӕ. Дынджырӕттӕ куыд аразынц, комплекстӕ куыд кӕнынц, организацитӕ. Махмӕ афтӕмӕй уыдон сӕ фӕстӕ нӕ успеват кӕндзысты. Ӕмӕ нӕ цы хъыгдары саразын стыр фабрикӕ, кӕнӕ ӕлхӕнджытӕ уыйбӕрц нӕ уыдзӕнис, кӕнӕ ӕгӕр зынаргъ у ӕви ӕндӕр цыдӕр аххосӕгтӕ? Ам нӕм уыди раздӕр Михайловский дынджыр заводтӕ, вернее, птицефабрикӕтӕ, репродуктор, инкубационный, алцыдӕр нӕм уыди. Фӕлӕ сабыргай-сабыргай зиуатмӕ цыдысты, уымӕн ӕмӕ частный собственность кӕм бацӕуа, уӕд афтӕ фенхъӕлынц, ӕххуыс ын куы фӕкӕнынц, уӕд афтӕ фенхъӕлынц, мӕнӕн иууылдӕр обязан ис. Ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр цыдӕр къуылымпыдзинад бацыди мӕ уыцы ком уыдон нал сты. Фӕлӕ ма дзы цы баззади алыварс, мӕ мӕнӕ фермертӕ, стӕй мӕнӕ предпринимательтӕ сӕхӕдӕг бавнӕлдтой, зонынц, кӕмдӕр дзы цыдӕр капек бакусӕн и, зӕгъгӕ, бынаты мидӕгӕй. Уыдон бавнӕлдтой мӕ хойы сты. Йӕ афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ инвестор бакӕнӕм, исчи нӕм ӕрбацӕуӕд мӕ саразӕд, зӕгъгӕ. Махӕн ахӕм, ну, куы рбацӕуид бӕргӕ, уӕд ын семӕ баныхас кӕнӕн и. Фӕлӕ дзы мӕн афтӕ ногӕй райдайай аразын, ахӕм нӕу. Ӕз ма иу хатт зӕгъын, Ирыстон у гыццыл, махӕн нӕ рынок у гыццыл, ӕмӕ дзы нӕ предприятитӕ дынджыр дзы куы саразой, уӕд дзы афтӕ нӕ зӕгъӕн и, мӕ дзы кӕдӕм арвитой, уый дзы нӕй, зӕгъгӕ, йе та йын ауӕй кӕндзысты, ауӕй кӕндзысты, алцыдӕр ауӕй кӕндзысты. Фӕлӕ мидӕгӕй зын кусӕн у ам. Иунӕгӕй зын кусӕн у. Холдингтӕ ме компанитӕ куыд ссыдысты, мӕнӕ гыццылтӕ-гыццылтӕ иумӕ бакодтой ӕмӕ сӕ зӕххытӕ райстой, сӕхи кормопроизводство скодтой, сӕхи наукӕ сӕвӕрдтой, поставкӕ тедтӕ иууылдӕр, сӕ логистикӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ дынджыр холдинг тедтӕ сарӕзтой. Ма афтӕ зӕгъӕн, ацы корпусы гыццыл 7 000, дӕлӕм 10 000, дӕлӕм 12 000 цы технологи дзы сӕвӕрдзынӕ? Мӕ уый тыххӕй ӕндӕрхуызон кусын хъӕуы. Мах ӕмбырд скодтам се ппӕт дӕр. Мӕнӕ дзы чи кусы, дынджыртӕ, уыдон ӕртымбыл кодта. Сбадтыстӕм ӕмӕ ныхас кӕнӕм, кӕцы статьяуы хъӕуы, кӕцы затратӕтӕ хъӕуы баххуыс кӕнын. Уӕхӕдӕг чи зӕгъы корм, иннӕ зӕгъы оборудование, иннӕ зӕгъы афтӕ. Иууылдӕр иу нысанмӕ рацыдысты. Мӕнӕ нын цы цъиу бадын кӕнӕм, уый нын куы ххуыс кӕниккат ем, уӕд иууылдӕр цӕуы документмӕ гӕсгӕ дӕр через Меркурий цӕуы иууылдӕр хабар. Их легко отследить, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Мадам нын уымӕй ххуыс кӕниккой, уӕд нӕм дӕр ницы хъӕуы. Абон уал нын фаг у. Скӕндзыстӕм уӕд мах. Кӕд ам нӕ цӕуа карк, махи Мӕскуымӕ ласдзыстӕм, Ростовмӕ дӕр йӕ ласдзыстӕм. Карк дӕр, айк дӕр пайда сты адӕймагӕн йӕ ӕнӕниздзинадӕн. Нӕхи ацы ныхасмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ, уӕд сбӕрӕг кодтон, ӕмӕ нӕм бынӕттон айк дуканиты хӕрзгыццыл ис, фылдӕр ласгӕ у. Айк адӕймаг хъуамӕ бахӕрӕд 260 уырыссагау. Дыууӕсӕдӕхсай. Уой бӕрц хъуамӕ азы мидӕг бахӕра иу адӕймаг. Ай афтӕ куы бана цал миллионы хъӕуы. Уыдон сты коммерсанттӕ, мидӕмӕ нӕм чи ласы, уый. Махмӕ, зӕгъон, авдмӕ 20, фарастмӕ 20 миллион йеддӕмӕ айк нӕ вӕййы. Ацы аз махӕн дыууӕ предприятийы сӕкӕр кивынц, мӕ ма ноджы 7 000 миллионы ай къаддӕр уыдзӕни ацы аз. Уыдон сты гыццыл, хорзмӕ нӕм мӕнӕ коммерсант йедты ласынц. Фӕлӕ ма ӕз иу хатт афтӕ зӕгъын, цы нӕм ис, уый цӕуы парахаттӕй. Исынц ӕй ваянитӕ, исынц ӕй базарты, дуканиты хорз исынц. Особенно фӕлӕ Мӕздӕгы цалдӕр хатты дӕр сӕ равдыста. 160 миллион айк куы рбаласӕм азы мидӕг Ирыстонмӕ, нӕхӕдӕг та 27 миллион, йе та иумӕ 20 миллионы, уӕд уыдон цы сты? Махӕн зынаргъдӕр цы у, алы хабар дӕр зынаргъдӕр цы у. Ацы отраслмӕ ӕркӕсын хъӕуы, лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ карчы дзидзайӕ ӕнцон у дарын, стӕй дзы хабӕрттӕ тагъддӕр ис кӕнӕн. Мӕймӕ ӕрдӕгмӕ уже цӕттӕ вӕййы. Йӕ тӕккӕ кусын хъӕуы январь первый квартал. Мӕнӕн хъуамӕ мах азы кӕронмӕ нӕм 750 тысячей миллионы ӕрдӕгмӕ карк куы нӕ уа, уӕд мах первый кварталы нӕ адӕмӕн 3 000, 4 000 карчы дзидза нӕ ратдзыстӕм. Кӕнӕ та ӕрбаласдзыстӕм. Кӕнӕ та ӕрбаласдзыстӕм ӕндӕр искӕцӕй. Фӕлӕ нӕхиуӕттӕ хъуамӕ бакусой. Сӕ дих уый тыххӕй нӕ кӕнынмӕ. Уый ӕмбарын дӕуӕй ды дзурыс, цӕмӕй нӕхи бынӕттон экономикӕ дӕр рӕза. Ууыл цӕуы ныхас. Бузныг дын, зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ фарстмӕ нӕ ныхас цавӕрдӕр ӕвӕрӕн кӕй бахӕсдзӕн ӕмӕ куыстуат кӕй рӕздзӕнис, ӕрмӕст ацы куыстуат нӕ, фӕлӕ республикӕйы ӕдӕппӕтӕй дӕр. Аграрон къабазы маргъдарӕн куыст кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр хъӕугӕ. Архайӕгӕй у зын, фӕлӕ йӕ пайда стурвосимӕ абаргӕ къаддӕр. Уыимӕ ма санкциты рӕстӕг зынгӕ фӕфылдӕр сты хӕрдзтӕ, фӕзынаргъ сты холлӕгтӕ. Фӕсарӕйнаг кусӕнгӕрзтӕй ифтонг хӕдзарӕдтӕн сӕ куыст къуылымпы кӕны, бахъуаджы сахат ивӕн хӕйттӕ ссарын сӕ бон кӕй нӕ вӕййы, уый фӕдыл. Афтӕмӕй дуг фермерӕн йӕхи базыртӕ ӕркъуырдта, дуканиты та уыцы рӕстӕг маргъы продукцийы аргъ хӕрдмӕ тӕхы. Ахӕм уыд нӕ радон хӕдзарадон равдыст царды хорздзинӕдтӕй хайджын ут.